Bansawt fapa Zalian, ṭhen 33nak. Nicer cu a nu le a pa ih leng rung tlung khal cu ṭhiṭha tein a rak zoh ngam lo. Tapsir ahcun a rak to hniauhni ih a lainat um zet. Asinain amah lengtu Tinluai in inn leng ih a pa ih hnenah khan thu ziang si maw a sim ruangah hen ha maw a pa cu a to khal a to man hlanah Pa Hrang Kio cun a fanu hnenah cun, "Tuizan teh ziang nan cang saw? Nunau nan sinak tla hi theifiang ah uhla, mipa hnenah ṭongkam mawi lo le ṭongkam hrang tla hi ṭong hrimhrim ding a si lo ho khaw. Nan lung si lo zawng ih an lo tuah pang a si tla le khon thinsau te ih dawhtu ding nan sinak tla hi theifiang aw uhla, tuihnu hrimhrim ah na u Tinluai kha a ṭha thei ih bik in a biak a ṭul. Ziang ruangah ti len tu kan dinhmun ah palai rak thlah tla an tum rero thlang tiah thawmvang kan thei ih ṭha tein nan um khal a tikcu thlang. Cuti a si lo ahcun khuapi pawl ih mithmuh ah na nu le na pa, na pa Hrang Kio le na nu Ngun Nei hi kan hmin a sia tuk ding, cu lawng si loin kan ningzak khua te kan hoi ngam ding sawm," ti zawngah Pa Hrang Kio cun, "A zo hen ha maw nan zon ding? Na nu lai hi nan zon a si ding, thil ṭul lo pi ah hin nan lung nan ruh awter ciamco ṭheu ih," a von ti kherkher ih Nicer ih nu Ngun Nei khal cun a rak ngai thei lo hen ha maw si ding? "A nang khal len, fate thu ka sim e na ti ih a netah hin a ziangah hen ha maw na nu, na nu na ti ringring ṭheu," tiah an nupa cun tappi khal cu pan lo cun ihnak lam an pan ngurngo. A nu le a pa ih umtudan le a pa ih ṭongkam a theih tikah Nicer cu kham theih loin a biangno parah cun a mitthli cu a rong luang kiah ko. Ziang maw titi in palai tla rak thlah hai sehla, anih in rak el hman sehla, a pa Hrang Kio hin a rak aw ding ti cu fiang zetin a thei. Cutikah a lungduh, a u Zalian thaw hin an karlak ah ṭhen awknak taktak tla hi thleng thei dinhmun ah a ding ti a theih tikah, mei alh tla cu zoh phah cun a mitthli tla cu a hnul. A caan caan ah hnuk lo theih lo ih a hnap rong dok phah pawl tla cu a von hnuk phah ṭhul ih cuticun thu tampi a ruat. Mei alh tla cu ṭha tein a von zoh ih thil dang hmuhmi a nei lo. A lungduh Zalian ih hmel si tappi ihsi ih meisa hong alh lakah cun a hmuh. Tikcu le caan kha can duhduat aw zet le hlimtlang zet tein caan an hmang ih tu ah nupi pasal nei awk an cu thlang ih a hi zawngah a ziang ruangah hen ha maw a pa Hrang Kio le a nu Ngun Nei hin an lung an thleng le aw, tiah tla cun thu tampi a ruat. Cuti vek ih a dom kun aw, a caan caan le khon a mitthli tla cu a von hnul ih cu laifang ah cun Nicer ih ṭapa Thang Nei Hrim cun a farnu Nicer cuti ih rak dom kun hniauhni tein amah tein a kiangkap nai ah a nu le a pa an um lo lawng si loin inn leng kha a nei lo ih rualpi khal a nei lo. Meisa eng in a mitthli luannak a von tlet caan ah cun a ṭap ti cu fiang tein a thei thei. Thang Nei Hrim cun a farnu Nicer cu ṭha te ih a zoh tikah a lainat zet. Ziang ruangah ti len Thang Nei Hrim amah rori khal hi fala a nei ve ih a upa in nupi nei ih inn a dansan hnu khan innsang pa bik dinhmun ah a ding ve zo. Tui a fala thaw hin an duhdawt aw em em tak nain a fala ih nu le pa hin mithmai an hmuh lem lo ih awka ṭha khal in an bia dah lem lo. Cutivek dinhmun thawn tui a nau Nicer ih dinhmun hi cuai a von thlai tikah a farnu Nicer ih tuarnak ding pawl cu tampi a thei suak ih a lainat zet. Asinain thup aw tahrat cun Thang Nei Hrim cun, "Nicer, ziangti saw tu tiang tiang na ih lo kha va it aw hen, damcak zet ih na um ding hi na hrangah a thupi bik ho khaw. Ihhmuh na khop lo awkah ziangtin saw virvat ṭha le damcak zet in na um thei ding," tiah a naunu cu thu a hei sim. Cuih ṭongkam cun Nicer ih ruahnak ah cun thil dang pakhat a run thlen. Zalian in a tlawn hlanah khan ziang a va si khal len, Damcak zet ih kan um hi kan hrangah a thupi. Lunglen umhar le zun ngaih tuar ih rawl ei thei lo le it thei lo vek ih kan um awkah ziangtin saw a si ding? Kan thitha a mal ding ih kan ruahnak kan lungkhal a aa cuaci ding ih cuvek cu kan hrangah a ṭha lo. Umhar lungleng in a um khalen theitawk in run duat aw, ti ih a cah tami pawl tla kha Nicer ih ruahnak ahcun a zawi sim le rel non ṭul lo cun a rong lut cupco. Cule veten Nicer khal cun ihkhun lam cu a pan. A feh zawngah tla cun a mitthli hnul phah le a hnapvon hnuk phah tla cun an ihnak lam cu a pan. Hi zan hi cu Nicer hi ṭhiṭha khal in a itthat lo. Cuvekin a ṭapa Thangnei hrim khal hin a farnu hi a lainat thar sal in a dinhmun a tonmi pawl hi a theihpi zet. A thaizing zingkhua a hong vang ih thaithawh ei tikcu ahcun an sungkua cun thaithawh an hil. Nicer ih pa Hrangling tla cun mizan ih a thu pawl kha nguipi men lo cun, Nicer ih pa Hrangkio khal cun mizan ih a thu pawl kha a nguilanpi men ding maw, tiah mi hrek ih an ruah lai ah rawl an von ei ih bar hnih bar thum a von bar zawngah a thinlung ah a helhkam zet hen ha maw si ding? Nicer, ka lo sim zo vekin na u Tinluaite ih innsungsang hin palai an rak thlah cing mei ka zum. A pa Birsum le a nu Zungtlem ih aw aan kan ngai dan ah cutivek an dinhmun a si ih palai an ra len tikah cun na rak aw tengteng a ṭul ding hau kho maw? Ziang maw titi ih na rak aw lo pang a si ahcun na pa ih thinheng cu na theih kha, ti zawngah a fanu Nicer cu cang fefe cun a hei met ih cuih zawngah Nicer cu nu le pa ih duh le duat thei em em ti fam cu a mitthli a rong dok zurzo. A pa cun a thu cu a von peh ih kan pi le kan pu san ihsi in nupi pasal thuhla ah kan nu le kan pa in kan hrang ih ṭha dingmi rem in ruahsak ih Zawipa ih fa khal in an el dah lo. Na nu thawi kan tonawk dan thuhla khalah cuvek thotho a si. Hitihin fanu fapa rilrah fanau cawi in nundam kum kan siar ih hivek tla hi na zohṭhim ding a si, tiah cun a von ti ih cule vete cun Nicer nu Ngunnei khal cun, si e, Kurte, na nu le na pa hin na hrangah a ṭha thei bikin thu kan ruat ih cuih ruangah hau kho. Nangmah kan lo huat ih ruangah a si hrimhrim lo. Mipa hi cu mi ralṭha, raldomi an si le khon an nundam kum tla a tawi. Ziangmaw titi in na u Zalian thaw tla hin rak nei aw awla damkum rei lo siarpi thei lo sehla nuhmei ah maw na rong cang kei ih na hmakhua cu thim khuazing a tlung ding tinak a si. Cuih ruangah nu le pa ih thu kan lo ruahmi pawl hi ṭha tein ruat sal awla na u Tinluaite innsang in palai an rak thlah a si ahcun lungawi takte le mithmai pante ih na rak aw tengteng a ṭul ding ti hi kei na nu Ngunnei rori khal hin ka lo sim sal duh, tiah a von ti. Cutikah cun Nicer ih sup aw thei lo cu falapi e ti lo cun a mitthli a von hnul ih ṭah aw ṭuaiṭo cun, ka nu, ka pa, in duhdawt zet hmang ka ti ih ziang ruangah saw ka duh lomi le ka pom thei lo dingmi rori cu ka pasal hrang ih cuti ih a nor ih in nor ih thilri men ah maw si nan fanu hi in ruah? Tuihlan liangluang ah ziang thuhla ah hman nan thu ka el dah lo ih lo ṭuan thu ah siseh, inn lam tuangtim thuhla khalah siseh, ka nu, ka pa, nan thu lo el in nanmah lo ṭihzah lo zawngin ṭongkam te ka thlah dah sawm. A ziang ruangah saw ka pasal dingah ka duh lo em em mi le ka huat em em, ka mitkem em em mi Tinluai rori cu a hiti nei ih neih cu in fial, tiah cun a von ti ih a ṭong a von peh zik zawngah cun a pa Hrangkio cun, Nicer, duhtawk aw, ngui thlang aw, na pa ih thinheng cu na theih kha. Ka thin a heng ahcun mai fanu e ti loin hriamnam hman ka lek duh ding hau kho. Cuih ruangah kan lo sim vek hin aw ti awla kan thu hi thlun hnia hno men aw, tiah cun a pa cun a ka sung ih buhfang persuak phurh pho phah cun a fanu Nicer cu a zoh hrehre. Cu lawng a si lo, a nu Ngunnei khal cun Kurte, na nu le na pa in ṭhate kan lo ti lai ah hin aw ti hlen hli men aw. Cuti a si lo ahcun a tikcu ah kan thu na thlun thotho ding. Na nu le na pa in kan duhdawtmi le kan lainatmi, kan hrang ih a ṭha ding ih kan ruatmi Pa Bilsum le Nu Zungtlemte fapa Thinluai hi na pasal dingah kan hril fel zo, ti an von ti tla cun Nicer tla cu a lungzur lituk tla cu a ṭap ih a ṭap suak pang ding ti phangah a vorhlam kut tla cun a hmur cu a von hup. Cuih zawngah cun a kiangkap ih rak to ve a ṭapa Thangnei hrim cun a farnu ih dinhmun ding a ruahsak thiam ih ruangah le a farnu a lainat tuk ih ruangah cun sup aw ve thei nawn ce lo cun a pa ih hnenah cun, "Ka pa, ka nu, ṭha tein thu ruat hnik uh. Ka farnu Nicer hi a duh lo cing cun pasal a nei ding hi a si hrimhrim lo, a ṭapa Thangnei hrim ka dam lai hon si ah, ziang ruangah saw hiti ih Tinluaite innsang a Pa Bilsum le a nu Zungtlem ih thliphawtmi men ah maw a hiti buai nan buai? Ziangtluk sumpai an nei ih ziangvek an lian, rothil ṭha an ngah a va si khalle khon, cuvek thil pawl in nan fanu, ka farnu Nicer ih hlimnak a pe thei lo ding ti hi nan theih kiokio mi a si kha. A sentet lai ihsin Bansawt fapa Zalian thawn an hmel duh aw aw ih an ngai aw aw ih khawtlang khal ih an theihpimi a si. A ziang ruangah saw Bansawt a thih hnuah a fapa Zalian hi a hiti ih sa le ral ṭih ih nan ṭih ih nan fanu Nicer thaw ih an von nei awk ding hi a hiti kham ih nan kham ih, tiah tla cun a von ṭong suak ve. Cule vete Nicer ih pa Hrangkio thinheng cun, "Thangnei hrim, dai tein rak um aw, na pa ka dam lai. Hi innsang thuhla ah hi cun keimah ka thu thu a ṭha ka ti cu a ṭha a si mai. Tuah ding ka ti len kan tuah ding, tuah lo ding ka ti len kan tuah lo ding. Ṭong tam sal hnik na ngam len," a ti zawngah Thangnei hrim ih sup aw thei lo khal cu a rawl ei lai kam vukvi cun lengah a suahsan. Tui hlan ih innsang to aw dah lo, thaithawh zanriah lungawi derhdo te ih hirtlang ṭheutu innsang kha a ziang ih ruangah hen ha maw a hiti buai ih an buai? Tuiṭum ih an to aw aw an awki sang deuh thawn innhnen pawl in a ziang ti saw Pa Hrangkio te innsang teh a tui hlan liangluang ih an to awk thawm vang len kan theih dah si lo. Atu lai hi ziang an cang saw, tiah cun an rak mangbang zet tho. Nicer khal cu sup aw thei nawn lo cun ihkhun lamah cun a tlan ih a va ṭap. A khuaruahnak le a thinlung sungah hin a u Zalian lawnglawng a um. Ra tlung lo li sehla ti ih a beiseinak cu a thinlung sung hin a tur in a tur. Ziang ruangah ti le khon a duh lo cingin Tinluai dungthlun thei a si ih ruangah cutivek thu a ruah ah tla cun a si thei lo, a si thei lo ti ih a thinlung sunglam ihsi a zohman ih an theih thei lo, amah te lawng ih a theihmi ṭongfang tla cu tu le tu a von sal nolh sal ih Pa Bilsum le Nu Zungtlem ih fapa Tinluai neih ding hnak cun ka nunnak hi keimah tein ka la ding, tiah Nicer tla cun a beidong lutuk cun thu a ṭhen cat. Hi zing hi Zalian khal zingpit te ah a tho aw tir. Asinain tappi a va pan cu a ni nawn cuai cun nganbel, hutbel pi cun buhhnang le bete ṭhih tla cu a rak hut vutvo cu rak si in a mang a bang zet. A ni kiangah cun a va to ih a ni cun, "Ka u Bansawt kha a dam lai caan ah lo a feh zik ah siseh, ram a toih zik caan ah siseh, hitivek ih buhtlor le bete ṭhih hutmi a suncaw ih kan funsak caan ah hi cun a phur in a tha a tho thei ngaingai. A lo hnaṭuan tla hi a cak vutvo ce kan ti ṭheu. Nang khal in na ngainat ve ka zum ih na suncaw dingah buhtlor le bete ṭhih ka rak lo hutsak a si hi," tiah cun a ni cun a rak bia. Zalian khal cu a pa a zon ve hen ha maw? Cutivek ih buhtlor le bete ṭhih duhtawk te le duh er te ih an hutmi tla hi cu khatlam zawng ih rel ahcun a mai lu tiat hi cu a ei thei ding ti tluk khin buhhnang a rak ngaina ngaingai ve cu rak si in a phur in a tha a tho zet. Ani tla cun a fehnak ding lamzin hi cak thei bik in feh khal sehla ni thum feh lai ding a si le i ruangah hin a lamcaw ding tla cu a rak timtuah. Hi laifang ah hin a ziang ai hen ha maw? Ani Nawncuai i fanu fapa pawl tla cu an ra tho cupco i, cuti i an pu Zalian a tlungkir sal lo li mei ding tla cu theithiam lo zet cun an tho hmu thaw cun, tuni tal cu caam hrih aw, tiah mihrek in a ban tla cu an kai i, mihrek tla cun, na tlun lo ahcun na meithal hi kan lo pe lo ding, tiah a meithal tla cu an lonsak thul. Zalian hin nuam a ti ngaingai. Sungkhat u le nau cuti vek i amah duhdawt lainattu a nei tla cu a dam sung i a voikhat tonnak a si thawn khatlam ahcun a lung hman a cur zik thei. Zalian cun, e, tu kan dinhmun ahcun kan khua le kan ram hrangah hin theitawk kan suah a ṭul. Kan khua le kan ram tla thindaite kan um tikah cun maw, nanmah tla nan unau za in nan ra tlawng leh ding hau khaw. Ka naunu Hrinngur le kan nau tabik Tawkthang tla tu ahcun fala tlangval an si ve zik dek do thlang i, kan ton aw khawm tikah cun kan vok thau si maw ka thah ding, tiah a naulei pawl tla cu a von capoh. An nu bik Nawncuai khal cun, nan u Zalian hi mi menmen a si lo ti tla hi thei au la, tiah cun hnisiam si phah cun a rak capo ve. Cuticun Zalian i hrangah a lamcaw ding le a suncaw ding tete felfaite an timtuahsak hnu ahcun Zalian khal cun zamrang thei bik i Lungpho lam pan ding cun a tim a tuah i, an mangṭha awk hnu ahcun zingpit te ahcun a kir sal. Zalian hin a tantami Bualhmun lamah khan ziangti vekin a lungduh ni cer hin tikcu caan a hmang. Mitthli le canghnap thawn amah ngai le a tlun ding caan a hngak ding ti cu thei keukeu khal sehla, tu dinhmun ahcun an khua le an ram himnak ding a ruat i sun le zan it man mumal lo i theitawk suah i ṭan a lak a ṭul ti hi fiang zetin a thei fawn si. Pacang tlangval cak vak lai duhtawk tein kekar vohvo i a von feh cun a ni thumnak simlam mah tla cun Lungpho khua tla cu a thleng kir sal. Lungpho khua a va luh hin tlangval hrekkhat cun an rak hmuh i an rak zoh duh zet. An lak i tlangval pakhat Aihniar tla cun Zalian cu ṭha te i a zoh hnuah, "E, tuizan teh zo inn ah saw na riah ding?" ti i a von ti tikah cun Zalian khal cun, "Ka pa Thangneiluai te inn ah ka riak ding," a von ti ve lo li mei. Aihniar cun cuih thu cu ṭha tein a rak hminsin cu si in, ziang ruangah ti le khon Aihniar hin an khuabuan cak Lungpho Cuampi an timi pa thawi buan awktir tengteng a rak tum i ruangah a si. Anmah a lan zawng i a ke a von khai zawng i a pheiphawng tithrawl hong cang hruihri pawl tla cu mit tla lo fangfang in an zoh thlun duahdo. A kekar le a ban vei dan ihsi cun Zalian cu mi zuanzang zet le mi zangkhai zet, mi zamṭha zet ding a si ti cu an theithiam cih mai. Cule vete cun Aihniar le a rualpi pawl cu Cuampi hnenah cun an va feh. Cuampi hnenah cun Bualhmun mi ralṭha le mi cak an timi tlangval pakhat tuizan hi Pa Thangneiluai te inn ah a riak ding ho khaw. Buan aw awla, na neh kei maw tiah si kan ruat ti vek cun a taw an va tawk. Lungpho Cuampi an timi pa an khua i buan cak bik, an khua kiangkap khalah amah nehtu zohman an um lo. Hi Lungpho Cuampi hi Leisen tiang hman a rak thleng dah zo. An khua kiangkap i mi cak le buan cak an timi pawl hi cu amah hin a va pan ṭuṭo i cuticun a va buan ṭheu. A fehnak tinkip ah nehnak a rak co ṭheu. Cuti vek i buan cak a ruangrai zoh ihsi i sa ṭha bembem a si i ruangah hin zohman in a tha duhtawkte a von suah caan ah hin an dawl lo ṭheu. Aihniar le a rualpi pawl tla cu an khuasung ah an feh i an mi tonmi pohpoh le tlangval hawklak deuh hrekkhat pawl tla cu tuizan cu kan khua in Bualhmun khua i mi cak le Pasalṭha mikhual kan nei ih kan khuabuan cak Cuampi in a buan hiar zet ih tuizan cu a hnen ih feh a tum thu kan hnenah a rel kha, ti ih an ti ah tla cun Lungpho khua pawl cu an phur ngaingai. Tlangau ih au hnakin Lungpho Cuampi le Pa Thangneiluai te ih mikhual buan awk ding thu cu an khuapum cun an rak thei thluh cu rak si in, Zalian le khon zamrang zet cun a pa Thangneiluai te inn cu a pan ih, cuticun a pa Thangneiluai khal cun lungawi taktein a rak lawm. Thangneiluai tla cu a tupa Zalian cutivek ih a ra kir sal a hmuh tikah cun a lung a awi zet. A fehnak lam thu le hla tla cu malilai a sut luam lo ih Thangneiluai tla cun Zalian tla cu ṭha te ih a zoh tikah cun a rinsan thup te zet. Zanriah an von ei ih an zanriah ei lai ah cun an tual ah cun mi an ra thleng cupco cih mai. Pa Thangneiluai ih bangbang lituk cun, "A ziang ti thu saw hiti rori in an um?" ti a von ti tikah Lungpho khua pawl cun, "E, tuizan cu Lungpho buancak, Lungpho Cuampi in nan khuallian Bualhmun lam ihsi ih ra pasalṭha nan mikhualmi kha a buan ding timi thuthawm kan theih ruangah a si," an ti tikah Pa Thangneiluai cu a mang a bang zet. Ziangahtile khon a u Bansawt ih fapa Zalian hi Lungpho Cuampi von buan ding cun a rinrah tlak lo ti ih a ruat ruangah a si. Lungpho Cuampi hin Zalian hi a neh kei maw? Tawkfang zanriah an von khawh zawngah tla cun Zalian tla cu tapsak ah a to tun ti ih kuak a fawp tualto. Culai ah cun Aihniar le a rualpi pawl tla cu an ra lut ih Aihniar cun, "E, Lungpho buancak kan timi Lungpho Cuampi in tuizan cu nangmah lo buan dingin hi run inn hi a ra pan ding ho khaw," ti ahcun hnisuam si phah cun Zalian cu an ra bia. Aihniar cun a thu a von peh leh sal ih, "Bualhmun pasalṭha rori kan khua na ra thleng cu ziangtluk tharum na ngah, ziangtluk na zam a ṭha ti tla theih kan duh a si maw?" ti ahcun Zalian ih thinlung tawk ding zawng cun ziang maw zawngte cun thutaw a von thawh. Culai fangah tla cun Pa Thangneiluai te inn sungah cun nidang ih an inn leng dah lo pawl khal cu an ra lut cupco ih tohmun an rak rem ve hai. Hi lai caan ah hin Lungpho Cuampi khal cu a rong suk thla hmunhmo ih Pa Thangneiluai te an sangka ihsi a rong dak tla cu mi hrek hrang, amah hmu dah lo pawl hrangah tla cun thir dukdinak tlak a si. A bomban a ṭha ih a san lamah khal Zalian hnakin a sang ding ti cu a theih theih. Lungpho Cuampi cun hnisuam so phah cun, "Khuisaw, nan khuallian Bualhmun pasalṭha cu?" ti ahcun tappi lam cu a ra pan ih Zalian cu fiah keukeu ih a zoh hnu ahcun Zalian cu a von cibai ih na nawn cun a von hmer. Thil umdan rak theithiamtu, a kiangkap ih zohtu pawl le amah Zalian rori khal Lungpho Cuampi cu ziangtlukin tharum a ngah ding ti hi a rak theithiam ve mei. Zalian ih kiangah cun a to ih, "Tuisun lam teh nan khualam in maw na ra pawh?" ti vek le ziangmaw tete ih thutaw a von thawh hnuah Lungpho Cuampi cun, "Cumi Bualhmun pasalṭha rori kan khua ih ra tlawng tete kan buan a sin lo kem. Kei hi kan khua le kan kiangkap hrawngah cun zohman nehtu ka nei lo. Cuih ruangah Bualhmun khua hi ka feh hrih lo ih remcang ah hi nangmah riangri kan khua ah na ra ih kan buan awk tengteng cu a ṭul ding," tiah hnisuam so phah vek si a thupte ih ngiar zet ti theih theih cun Lungpho Cuampi cun Zalian cu a zoh. Inntekpa Pa Thangneiluai khal cun Zalian cu ṭha te ih a rak zoh ve hnuah ṭongkam len a nei lo li si lo cu Pa Thangneiluai cun, "E, ziang khal lo len. Hi nang lo buan thei ding khawpin thazaang a nei lo ding ti cu na zoh tikhalah hin na thei ding. Kan tupa hi hitivek ih buan aw dah khal a si lo ding. Cun a cuti ih pasal ṭha von ti ding khal a si lo pi maw? Thuhla nan thei sual deuh te a si kei maw? Ti ahcun thinnau le tangdor zette cun Lungpho cuampi cu Pa Thang Nei Luai cun a rak let. Cuih Pa Thang Nei Luai in Lungpho cuampi a biak dan le a mithmai pek dan rak hmu ringringtu Za Lian ih thinlung thupte cu a vung sa zekzi. Za Lian khal cun, "E, hi ka u, kannih cu zianghman kan si lo, buan awk khal ka thiam lo ih kan ngel le kan ban von zoh sehla, kan pheiphawng von zoh sehla, nang lo neh ding tlak thazaang nei ding ci kan si hrih lo. Nang kan lo buan ahcun kan mual a pho kei, kan ning a zak kei ih himi Lungpho fala tla le ngam lo hin kan um riangri pang kei," tiah hnisuam si cun Za Lian cun Lungpho cuampi cu a hun zoh. Cutikah Lungpho cuampi cun, "E, si hlah ngei, kan buan awk zoh dingin kan khuami hi zat zoh hnik, innsung an khat hmerhmer zo, inn lenglam ih thawmvang te cu na thei maw? Tuizan hi cu kan buan awk tengteng a ṭul. Ka lo neh maw neh lo maw, i neh maw i neh lo maw lam si loin Bualhmun khua pacang ṭha thawi von buan awk ve hrimhrim khal hi ka duh," a ti zawngah tla cun a vorhlam ban tha tla cu a von ṭang ih a taksa pian mawi le a bom ban ṭhat zia pawl tla cu Za Lian ih hmuh ahcun a von pho lang ih Za Lian tla cu a thupte ih hrozam a tum. Asinain Za Lian ih mitmeng ah hin ningṭihnak maw, Lungpho cuampi ih cangvai dan ih ruangih mitmeng danglam maw pakhat hman hmuh ding a um lo. Lungpho cuampi le Bualhmun pasalṭha Za Lian hi von buan aw sehla, zo takin neh kei maw?